Mơ̆ng anai kơmơi bơni kơ abih bang met wa, ană tring plơi pla khăp ing, hăng Jrai News Free, thâo kơ ană ƀuôn sang ta. Yua anŭn ayŏng adơi ah mơi dŏ anih ƀuôn taih anih kơbưi. Mơi mơ̆ng ta gơ̆t ôh, čuh lŏm dah brơi kơ ană ƀuôn sang tar ƀar lŏn ala anai, kơ tơlơi truh hăng tơlơi rŭng răng grăp mơnit mông, grăp lĕ. Yua anŭn mơnit anai ta ƀuh lu ană tring ƀuôn sang ta, dŏ čang rơmang hăng dŏ tui duah tui tơlơi tơña kơ bruă pơanăp. Laih dơ̆ng ñu tơña hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi rơngai kơ ta pô mơ̆ng anai pơanăp kơ tơlơi truh anai. Ană ƀuôn sang ta kơnăp tap. Ană plơi pla ta hmâo djai laih. Laih dơ̆ng lu mơnit mông kơ tơlơi hơdip ană ƀuôn sang đuaĭ čar adih đuaĭ čar anai. Hiư̆m pă ñu jing bruă. Yua anŭn ayŏng adơi ah, kơmơi tơlơi čun brơi tơ ñu, mrô sa ñu tơña kơ sem gru. Tơlơi sem gru anai hiư̆m pă, sem gru anai hiư̆m ƀơi. Anŭn mơi pơblang brơi, pơdah brơi kiăng tơ kơmơi ƀuh, kiăng tơ kơmơi thâo. Kơ tơlơi sem gru, wơ̆t kơ tơlơi bruă mă. Anŭn sĭt nik tơlơi anai tơdah ƀing ayŏng adơi ta hmâo tui duah, hmâo tui sem sĭt nik kơƀah pơmă lu kơ tơlơi ta đing. Lu kơ tơlơi ta ƀuh kơ tơlơi sem gru anai. Mrô sa sem gru, ơi khua đưm đă hlâo adih Y Bham Êñuôl. Y Bham Êñuôl ta thâo mơ̆n tơm kơtrĕč kơ sem gru. Sem gru Bai Jơrka hiư̆m ñu, sem gru Y Bham Êñuôl hiư̆m ñu, sem gru Sĭ Mlia hiư̆m ñu, sem gru Viêm Thom hiư̆m ñu. Ta ƀuh mơ̆n tui anŭn. Anŭn blung hlâo mơi bơni kơ ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing ah, mơi hơ̆k mơak ƀing kăp lăng hlâo kơ mơi mơdah đung anai hăng tơlơi ruă ruê, hăng tơlơi kơ tơlơi sem gru, laih wơ̆t kơ bruă mă, hăng tơlơi ană ƀuôn sang tui čang rơmang. Anŭn anai mơ̆ng anai hiư̆m pă mơi mơdah brơi tơ ñu ruă ruê brơi kơ ană ƀuôn sang ta. Ră anai hiư̆m pă lĕ tơlơi ur krao. Đa lĕ ôh, ƀu djơ̆ ôh. Anai ñu tơña hiư̆m pă ayŏng, hiư̆m pă lĕ ayŏng adơi ta ur krao tơm brơi mơdih đa lĕ ƀu djơ̆ ôh. Đa ka ƀu găl ôh, đa ka ƀu lu ôh. Đa hiư̆m pă ta pô hlơi djă akŏ. Yua ñu tơña ta anŭn anai mơi dŏ ƀơi tui duah tơlơi kơ sem. Mthưr kơ tơlơi pơđung anai lĕ. Lu met wa, ană mơ̆n, ană tring plơi pla ta, đa ñu hmư̆ thông tin anai ta anai. Đa ñu hmư̆ tơlơi hiăp adih, pơdih mơsĕ, tơlơi adih đa lĕ phariang tơlơi hiăp. Ñu ƀu djơ̆ ôh. Yua anŭn ñu tui duah kơmơi, tui duah tơña. Yua anŭn. Anŭn tơlơi tui duah tơña anŭn soh mơ̆. Đa lu mơnuih lĕ ñu soh ñu duah tơña, ñu ƀuh ñu lăng mă yơh, ƀơi djơ̆ ƀơi lĕ. Hmâo ôh ană tring. Sa ñu tui duah, tui tơña ñu kiăng kơ sem lăng bruă hăng tơlơi găl. Yua ñu ƀu thâo ñu ngă. Ƀu hmâo soh. Yua anŭn anai, kơmơi mơtă brơi ñu, ñu lĕ hiư̆m pă lĕ ur krao đa lĕ djơ̆ ka lĕ ka ƀu djơ̆. Abih bang ƀu hmâo ƀu djơ̆ ôh, djơ̆ sel. Pô hlơi pô ñu lĕ lĕ ƀu djơ̆ anŭn, pô anŭn ñu anŭn yơh. Pơrăm kơ ană plơi pla. Hơnai ƀuh hơnai yua ta lĕ anăm mơ̆ng phŭn akha lĕ. Ơi yă hmâo phŭn hlâo adih. Hlơi djă akŏ. Tui kâo pô thâo mă rơnŭk hlâo adih kâo ƀu thâo. Mă tŭt, nai rŏng kâo ƀu thâo. Y Duen kâo kăn thâo yơh. Y Mut kâo kăn thâo. Lu mơnuih kâo ƀu thâo. Kâo thâo mă čô Viêm Thom đôč. Anŭn yơh. Samơ̆ tơ ih tơbiă ƀơi rơngiao tơ ih ƀuh lu yơh. Samơ̆ tơlơi lu hiư̆m pă, ih lăng yơh. Anŭn hlâo adih thŭn 2001 tơlơi ur krao. Hơčô anăn Viêm Thom, brơi ur krao. Thŭn 2001. Ta thâo hơčô ñu yơh. Samơ̆ abih bang bruă ñu, lah brơi kơ bruă Y Bham Êñuôl. Anŭn anai nao hăng tơlơi đaŏ. Anŭn ta ƀuh tơlơi nao hăng tơlơi đaŏ hiư̆m pă lĕ. Nao hăng tơlơi đaŏ anŭn tăm. Nao hăng tơlơi Yuan pia iâu ôn hòa. Nanao anŭn tăm yơh. Truh kơ gơ̆ djai đôč, ih ƀuh yơh. Samơ̆ tơlơi krŭ hlâo yua hơget ñu ƀu nao ôh tơlơi krŭ hlâo adih. Tơlơi krŭ hlâo tơlơi blah ngă hmâo laih. Tơm rơnŭk. Rơnŭk Bai Jơrka. Anŭn yơh. Kiăng rơnŭk Bai Jơrka dơ̆ng lĕ hiư̆m pă, pleh rơnŭk Y Bham Êñuôl. Lĕ truh rơnŭk ơi Kơk Ksor. Truh kơ tar anai. Yua anŭn ñu tơña pơ lĕ tơlơi krŭ anŭn hiư̆m lĕ ƀu djơ̆, tơlơi lĕ khua ră anai. Abih bang ană ƀuôn sang ta khua, ƀu hmâo pô lĕ khua ôh. Tơdah ih lĕ, ơi khua Kơk Ksor, Ñu khua mơtao ta, pơ kơ djai laih, kơ kiăng laih kơ bruă kơ ngă. Tơpul ih ngă sa boh sang. Kơ meh ñu phŏ arăng plih kơ meh mơkŏn. Samơ̆ tơlơi arăng plih arăng ƀu lĕ ôh pô anh A, anh B, anh C, anh T. Pih pang bruă. Yua dah tơlơi anai lĕ jing arăng ƀu hmâo tŭ đôč. Yuan pia tổng thống lâm thời. Jrai ta lĕ pô khua čang čai đôč. Kơ pô kơ ka lĕ lĕ kâo khua kơ pih pang. Mơ̆. Kâo pô kơ hiăp mơ̆. Ơi khua Viêm Thông kơ kơsô. Samơ̆ kơ lĕ jing pơphun brơi kơ ta. Kơ bruă kơ dưi ngă tơ anŭn yơh ta bơni yôm phăn kơ pih pang ta ñu. Ñu dưi ngă pih pang lah. Samơ̆ ră anai ta dŏ hơdip, bruă kơ rơmiat ka ƀu kiăng ka ƀu lĕ ôh ta nao pĕ. Sa jơlan ta anăm đing, anăm lĕ pô dih pô anai. Ră anai lĕ pih pang ană ƀôn sang ta khua pih pang. Pô hlơi ngă djơ̆. Pô anŭn yơh, Yuan pia tổng thống lâm thời kơ ƀing ta. Tơdah ñu lĕ ƀuh pô anŭn nao ƀu djơ̆ lah soh. Pô anai ka djơ̆ pô đin. Lĕ djơ̆ ka ƀu hmâo pô djơ̆ ta anai. Tơ kiăng lŏn čar ƀuh ngă djơ̆ yơh. Yua anŭn. Anŭn ñu tơña kơ sem gru anai hiư̆m pă lĕ ră anai ta hmâo dua pŏk sem gru lĕ. Ñu ka ƀu thâo, ñu thâo mơ̆ dua pŏk sem gru, sem gru kơ pơkăl, sem gru kơ rơmian. Ñu tơña, tơdah ta hmâo lăng kơ sem anŭn, ta tleh mơ̆, ta lĕ kơ lĕ ñu mĕt wa. Anŭn kâo tlaih čun, kơ tơlơi sem gru kơ rơmian, hăng sem gru kơ pơkăl. Yuan ñu hmâo pha ria mơ̆, hơbôh lŏn čar khŏm hmâo dua pŏk sem gru. Hiư̆m pă, sem gru ƀôn sang, sem gru ƀôn sang ñu hmâo mŭt, ră anai yơh. Mơnĕk, sem gru ƀôn sang. Laih dơ̆ng sem gru lŏn čar, sem gru ƀai, sem gru pơtŭ. Anŭn sem gru. Lă kơ sa wang ñu ƀiă. Sem gru, kơ tơlơi lŏn čar kơ ñu pô. Ta hmâo pha ria ôh. Yua anŭn anăn ta anăm lĕ ôh sem gru anai ƀu djơ̆ ôh. Arăng ƀu djơ̆ krŭ ôh sem gru, sem gru dih krŭ hmâo. Sem gru ƀôn sang, ƀu hmâo tŭ sem gru kơ pơkăl. Kơ pơkăl, hnam, mơnĕk, hơkă, sem gru anŭn. Nao hăng tơlơi Yuan pia ôn hòa đôč. Djơ̆ mơ̆ sem gru anŭn tơ kơ tơlơi nao bruă kơ lŏn čar. Ñu hmâo găl, kiăng hăng tơlơi phiăn. Pô kơtrĕč ƀôn gum. Yua anŭn hă anai ta dŏ lăng, wơ̆t kâo wơ̆t ih ană tring ah. Ta anăm tlĕ pô dih ƀu djơ̆, pô dih djơ̆, pô dih ƀu djơ̆, pô anai djơ̆. Hmâo pih pang bruă ta sem lăng. Ta lĕ jing kơ ană ƀôn sang. Ta lĕ jing kơ ană plơi pla. Ta lĕ jing sem lăng kơ mĕt wa khua mơdơ̆ng mơdơ̆ng bruă. Tui kơ mơi pô. Mơi kăn lĕ lĕ pô dih ƀu djơ̆, kăn lĕ pô dih ƀu djơ̆. Pih pang bruă ta. Tui mơi hơsa đôč. Mơi pô mơthưr. Hăng tơlơi pơđung. Mơi kơ̆t tơlơi pơhing, grăp hrơi mông, grăp yang hrơi ƀlĕ. Mơi mơdah brơi kơ ană ƀôn sang ta. Brơi ƀuh kơ tơlơi anai. Yua anŭn tơdah hlơi hmư̆ mơi pơhiăp anai lă ka pơtŭm nŭm ôh tơña kơ sem gru. Yua dah rơnŭk ƀai yơr ka sem gru kơ̆t ñu. Sem gru rơnŭk ƀai yơr ka ih ƀuh laih tlâo asar pơtŭ, hmâo tlâo kơtrĕč. Mik, mơtah, mơriah, tlâo asar pơtŭ, tŏng yŏng. Sem gru tal dua dơ̆ng. Rơ̆t, sem gru tal dua anŭn lĕ hiư̆m pă. Ñu ƀang pơtŭ, ñu hmâo tlâo, pă kơtrĕč. Anŭn yơh. Mơ̆ng anŭn kơ ñi, mơriah, mơtah. Hmâo pă kơtrĕč. Kô̆. Sem gru. Anŭn lĕ sem gru lĕ. Sem gru anŭn kơ sem gru đưm đă hlâo. Ñu iâu sem gru Phrô. Y Bham Êñuôl. Tui hăng mơi kơ sem lăng mơ̆ng hră pơar anŭn dah. Yua anai. Ƀu sem gru kơ tơlơi kô̆ rơmian. Sem gru kô̆ rơmian lĕ rơnŭk đưm dih. Sem gru anai lĕ kô̆ rơmian lĕ kô̆ rơmian. Sem gru anai lĕ jing sem gru kô̆ rơmian tơlơi arăng sĭ mơnia. Yuan pia giao dịch hàng hóa. Ơi yă trôn đưm đă ră hlâo dih hăng rơmian anai yơh đĭ hyu. Ñu sĭ mơnơ̆ng dram gơnam, pơ Lào, Campuchia. Lu anih ta sĭ, tơpă năng truh pơ Thái anih sĭ. Sem gru anŭn. Anŭn anai đưm đă ră hlâo yua hơget lĕ. Ta ča arăng ruă ruê ta Yuan iâu lĕ, đưm đă ră hlâo dih kăng lŏn čar ta hmâo sa pit đôč. Mơnơ̆ng ka ƀu hmâo, mơnuih ka ƀu jor. Yua anŭn rơnŭk Prăng trŭn dih hiư̆m pă, arăng tač, ñu iâu tač ba miền, ba nước Đông Dương. Lào, Campuchia, Việt Nam. Anŭn ñu hmâo tač, tlâo kơ tač. Anŭn yơh đưm đă ră hlâo ñĕt anih Tây Nguyên dăp ngư ră anai, tơlơi pơdrŏng sah, tơlơi kyâo pơtâo, tơlơi hlô mơnơ̆ng, tơlơi djăp mơnơ̆ng mơnuă. Đưm đă lĕ mah lu mơ̆n. Yua ră tač anai yơh kơ ană ƀôn sang ta hiư̆m pă Jrai ta truh pơ čar Kur, Jrai ta klah kơ Kur, ta klah kơ ta. Anŭn hă anai dơ̆ng ƀing Kur, ñu hil mơ̆n ƀing kơmnuih Kur ñu yua Khmer Krom. Kiăng mă kơ lĕ lŏn ƀơi anih Cà Mau truh pơ Sài Gòn. Kơ lŏn tơgơ̆, ih ƀuh yơh. Anŭn dah ih tui sem tui lăng ih ƀuh pơñen kơ tơlơi anai. Kơ bruă. Kơ tơlơi lŏn čar. Anŭn tơlơi anŭn ur krao lĕ tơlơi yôm phăn kơ met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta pơdah kơ mơi hŏk mơak mơi ƀuh kơ tơlơi anai lĕ sa pran, pran sa jua. Pô dih tŭ, pô dih ta khăp kơ ană ƀôn sang sa đôč. Đa lĕ ƀuh kiăng wia mơ̆t, gah ană, gah nao rŏng kah nao djơ̆, pô anai nao ƀu djơ̆ abih bang kơ msĕ sa đôč. Ta anăm pơkah tơlơi pơhiăp, ta anăm pơkah anăm đing kơ ta pô ôh. Abih bang bruă ta hmâo sĭt. Ta nao hăng tơlơi lŏn čar khăp ană ƀôn sang sel. Sui thun laih, sui blan laih ană plei pla ta djai yua kơ Yuan. Yua hiư̆m pă, mă mơ̆ng ta tơkơn, anŭn yơh djai lu. Hmâo ƀiă ta nao ƀiă, hlơi kơ ka ta ƀuh ôh, tơdơi kơ či nao. Anŭn anăp anai kơ čưm, anăp anai tui hmư̆ hăng tơlơi ƀing pul Yuan. Laih dơ̆ng ƀing ñu mơ̆ng Hà Nội ta yua, laih ană ƀôn sang ta ur mơ̆n, wơ̆t Yuan tơ ñu ur mơ̆n. Mơi ƀuh anŭn. Tui hăng tơlơi truyền thống arăng pơdah. Lĕ hlâo kơ Đảng Cộng sản Việt Nam arăng ƀu hmâo tŭ ư ôh kơ tơlơi ñu ngă. Anŭn mông anai mơi tơlah čun tơm anŭn ayŏng adơi ah, hlâo abih mông laih, mơ̆ng mơnit mông mơi mđung dơ̆ng hăng tơlơi ruă ruê, grăp mơnit mông, grăp mơnit lĕ. Kơ ană ƀôn sang ta, anŭn ur krao pơ anih Washington DC. Laih dơ̆ng ană ƀôn sang ta tui kơ sem lăng pô ƀai djơ̆, ƀu hmâo ƀu djơ̆, abih bang ta djơ̆ sel đôč tơlơi khăp kơ ană ƀôn sang. Ƀu soh. Bơni ană ƀôn sang khăp yơh.